Is dit het langste haar van Maastricht? Nee, het zal niet. Het zal niet? Nee. Nou, dan moet je toch best moeite voor doen. Ja, dat klopt. Ah, is dit de dochter? Ja. What they are filming? I don't know. Why you're filming? We are from the Limburg television, and we make a show. We drive around, and when we see people with maybe a nice story, we try to make a conversation. And we saw you combing your hair, brushing your hair very long, and well, we thought nice family. Maybe they want to talk to us. Is that okay? It's okay. Yeah? Where are you from? I'm Portuguese. Portuguese. Yes. And how did you get to Maastricht for work? Build the tunnel. Ah, I come to build a tunnel and I know her. and now you have other work. I work in other place doing the same thing. It's Okay, in construction. yes, I'm Okay. a carpenter, timmerman. Timmerman. Yes. So you speak a little bit Dutch? No? I understand a lot, but talking is something else. Okay. And did you guys meet here? Yes, on the street I live. On that time, that houses there was with all Portuguese guys, my colleagues, Yeah. and her sister lived there on the other side from the street. So it just then we know each other. Dus hoe lang is dat nou, dat je elkaar kent? 6 jaar. 6 jaar. En jij bent een echte Maastrichtse? Ja. Ja? Ja. Kasselplaat? Nee, niet meer. Niet meer? Nee. En waarom niet? Toen ik 5 of 6 was in verhuisd en toen ben ik het verleden. Oké. En ja, er is nu nachthoeks gekomen. En hoe heet jij? Shalaisa. Shanaisa? Jalaisa. Jelaisa. En Thiago. Thiago. Wordt dat een kleine Cristiano Ronaldo? Better. Better! Daddy is also a football fan? Yes. Yes. Ah! Oh, Sporting! Yeah. Sporting Club de Portugal. Yeah. We made Cristiano. Sorry? Cristiano came from Sporting. Yes, but he's originally from Madeira. Yes. Yeah. But do you know Stan Valks? You know him? He also played with Central Sporting. defender. Venlo now. We played together with Naibe. They were played the two centrals together. That was in 94, something like that. 94 with. Sorry, I couldn't hear it. Which defender? Nohdin Naibe. He was from Morocco. Oh, Morocco. Then he played in Spain, Coruña. So you saw them play Yes, when you were in Portugal? yes. Okay. I follow football in everywhere. In the whole world? No, in Europe. In Europe, okay. Oh, great. So you are from Lisbon? Around 20, Around. 20 kilometers. Okay. Yeah. Don't you miss home Some things. some days? And no work today? I'm on holidays. Bouwvak. Last week, So actually you're a carpenter, a timmerman. yes. Okay. Hey, there were a lot of Portuguese workers here in the tunnel. At the top, we were 130 guys. 130. Yes. And there was a lot of talk then, and also after the tunnel was finished, about bad circumstances to work for the Portuguese. What is the true story about that? Well, the true story is that agencies, they bend the law. They bend the law. Yeah. I shouldn't talk about that because now I'm working in the very same company just with other name. Okay. So and this
so I shouldn't talk on it. Okay. And there now I have a position, so also. You are glad to have a job. It's important Always, to make some money when you have a I family. have 2 kids, so Yeah. it's the main thing. Hey, en mama, blijven jullie gewoon lekker in Maastricht wonen? Als het aan mij ligt wel, als het aan hem ligt niet. That's a discussion at this moment, actually. For me, well, when I come to Netherlands to work in 2011 in Amsterdam, and then I start from there, then come to Maastricht was, and there I'm also close from Lisbon, and here was, well, it was different. I never like it too much. I don't like this neighborhood. It's not safe. Okay. Which is you can walk, it's safe, but it's not a good place that for the kids grow in the street. Mm. You know what I mean? Yeah, I understand. And for me, for work, would suit better if I live more in the center of Netherlands. Now, at the moment, I'm working in. I just finished a project in Almere, and now I'm in Arbor in Rotterdam. So Arnhem and Rotterdam. So, how do you manage that? Do they come and pick you up in the morning, No. or do you have to travel a lot? In the week, I stay there with my colleagues, just in the house rented from the company, and Friday I come home with the train. Long days, very long. Have to tell that to her, huh? Ja, maar daar praten jullie dus over. Maar dat is natuurlijk lastig, want het zou betekenen dat jij ook Limburg achter je moet laten. Nee. Nee? Nee, Is dat het probleem niet? ik blijf hier. Oh, jij blijft echt hier? Ja, ik ga niet uit Limburg hoor, echt niet. Heb ik al een keer gedaan, maar dat doe ik niet meer. Dat is niet goed bevallen. Nee, er zijn zo rare mensen daar. Ja, En waarom zijn die raar? ze zeggen je geen goede dag. Je is afstandelijk. Hier heb je dat niet. Iedereen kent elkaar. Je praat met iedereen. Het is veel beter. Het is veel gezelliger. Dat is dan weer een geluk voor ons, hè? Ja. Dat we Limburgers onder elkaar zijn, want anders hadden we hier misschien nooit met elkaar staan te kletsen. Ja, Maar dat is nog wel een dingetje dus. dat klopt. Difficult. Maar deel jij zijn mening dat het hier op straat niet altijd even... Nee, het is niet altijd even fijn voor de kinderen, nee, maar voor de rest. Dat heb je volgens mij overal wel, denk ik. Overal heb je wel plekken waar het niet goed is voor je kind om te wonen. Maar... En als je dan een tussenweg bijvoorbeeld zou kunnen bedenken, ergens anders in Limburg, maar dan iets meer naar boven? Maar dat zijn maar van die boeren. Oh, dat zullen ze graag horen daar. Ja. Dus het is Maastricht of anders niks voor jou? Ja, voor mij wel. Maar dan, hoe laat komt hij dan meestal thuis 's avonds? Een uur of 9, half 10, zoiets. En wanneer moet hij dan weer opstaan? Ja, dan is hij alleen het weekend hier. En dan gaat hij zondag, meestal om een uur of 6. It's not possible to go and come back every day, yeah? Nou, By car is slower than by train. It's not doable. It Yeah. would be too much traffic. minimum 6-7 hours every day on the road. And plus, I don't work 8 hours. I work 10, and sometimes more, depend what is needed. But still a lot of Portuguese guys? Yes. Yes. Now that depends on the project. This was a big project. Mm-hmm. Now we are 25 or 30. We are less guys that project. But I can imagine that it is nice to work with guys from your own country, that you can keep talking in Portuguese. Yeah. But do you guys
speak among each other? English? English. English. Leer je hem geen Nederlands? Nee. Nee? She don't teach me. Ah, and you don't teach her Portuguese? Nee. Ah, je bent volgens mij wel iemand die... het is of ja of nee en dan niet, daar ga je niet gauw mee... Nee. Ik kan het op zich wel leren, maar het is gewoon moeilijk om het te leren van één iemand. Als je nou meerdere mensen om je heen hebt, dan is dat wel makkelijker. Of gewoon een klas, dan heb je het ook zo wel geleerd. Maar gewoon zo 1 op 1, dan is dat gewoon echt heel lastig. En de kindjes dan? Zij sprak eerst Portugees, maar dat is ze verleerd door de peuterspeelzaal. Omdat ze toen echt moest focussen op het Nederlands. Dus nu begint ze er weer mee. Alleen ze is een beetje te verlegen om dan de woordjes te zeggen. Maar ze weet wel al redelijk wat. Oké. Nou, ik vond het wel heel leuk om even met jullie te kletsen. En I hope you liked it too. From? Talking to us. That's what we do. We like to make interviews with normal people, ordinary people in Limburg. So, you're also a Limburger because you live here. I live here. I don't have a choice. Okay. All the best. Thank you. Good luck on the job, and good luck with finding a compromise in life. Yeah. En in Tiago het laatste woord. Obrigado. Nada.